Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léieren trainéiere mer haut déi Lëtzebuerger Verben. Ah jo, gesitt der mech? Hei sinn ech. An fir d'Verben hunn ech iech e klengen Exercice preparéiert. Da kucke mer eis deen emol un. Hei ass e. De Présent oder den Indicatif présent. Schreift wann ech glift déi richteg Äntwert an d'Këscht. Ee Punkt fir all richteg Äntwert, 10 Punkte sinn de Maximum. Da musst der hei ären Virnumm a Familljennumm antippen, zum Beispill Gaston Diderich, sou. Da kënnt egal wat dohinner schreiwen. Da kënnt och egal wat dohinner schreiwen, sou egal. An dann hutt der fir alles eng eng Fro, also fir all Fro kritt der ee Punkt, wann der se richteg beäntwert hunn. An dat ass dann du hues, sou, sinn, hien ass, goen, hie geet, molen, ech molen, kréien, du kriss, huelen, du hëls, 8 schwätzen, hie schwätzt. Vill vu menge Schüler hu Problemer mat deem Verb, fir dat auszeschwätzen. Schwätzen, dat ass e bësse wéi Schwäps oder wéi dat franséischt Wuert chouette, c'est chouette. Schwätzen, hie schwätzt. 9 briechen, hie brécht, briser, to break. An da si mer scho beim Nummer 10, fléien, och total onregelméisseg, hatt flitt, voler, to fly, fly me to the moon, hatt flitt. An dann nach den 11, gesinn, och Dat Verb ass onregelméisseg. Gesäis, du gesäis. Gesäis du den Auto? Nee, ech gesinn den Auto net. An dat ass schonn alles. Ok. An da kënnt der hei op Submit klicken. A wat geschitt dann? Also da schéckt der är Äntwerten eran. A komm, mir kucken eis se nach eng Kéier séier un. Net datt ech eppes falsch gemaach hunn. Also nach eng Kéier vu vir. Virnumm a Familljennumm. Allez, schreiwen e richtegen Numm. Ähm, Toni Lopez. Tony Montana. Tony Montana. Du hues, hien ass, hie geet, ech molen, du kriss, c'est recevoir, kriss du en Auto, do you get a car, huelen, du hëls, hëls du d'Medikamenter, est-ce que tu prends tes médicaments, hie schwätzt, parler, hie brécht, hatt flitt an du gesäis. Sou, elo sinn ech selwer gespaant, da klickt ech mol op Submit. Ja, an äh, View Results, dat géing mech awer och elo interesséieren. Ah, Tony Montana, 10 vun 10. Alles richteg, ja. Do weist en iech dann direkt un, du hues, hien ass, Hie geet, ech molen, du kriss, du hëls, hie schwätzt, hie brécht, hatt flitt an du gesäis. Voilà. Ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Ech setzen iech de Link hei ënne bei d'Descriptioun ënnert de Video. Da kënnt der den Exercice och selwer eng Kéier doheem spillen. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Hei sinn ech nees. Moien, wéi geet et? Gesitt der mech? Wie sinn ech? Ech sinn net den Tony Montana, ech sinn de Jérôme Lulling. Voilà. An da weisen ech iech nach kuerz meng Kontaktadressen, wann der nach aner sou Exercicer wëllt spillen. Also exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren. Besonnesch interessant natierlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer Iwwersetzung oder mat englescher Iwwersetzung, fir eben och d'Verben ze trainéieren, ze léieren. Dat ass leider net einfach am Lëtzebuergeschen, well ganz vill Verbe sinn onregelméisseg. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.